Good afternoon, dear brothers and sisters in Christ. Let us begin the novena to our patron Saint Jude Thaddeus. Please rise for the opening hymn. Hearts of reverence, sing to honor. Turn our tears to gladness, soothe our misery. His holy like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless one, be your one true star. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint O Jude. glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo ang sinibabang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob ang sa imong kabotan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Thank you. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga kahagadan. Pasasalamat, dulot kang Ludovici family, Ann Christine Presia, Broncano family, Vivian Loria, Ray Gianan, Shaira Aldesarte and family, Isa Aldesarte and family, Loses family, asin Siringman, kahagadan kang Villaferte family. Special na intensyon, Hinedina Aguilar. To pass the 2023 bar exam, kahagadan kang Villapuerte family. To pass the board exam na kahagadan ni Jonah B. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na mga kalag, para sa kalag ni Felisa asin Jose Sr., dulot ni Pia Pacquiao. All Souls, dulot kang Broncano family. Liliosa Rogelio, asin para sa gabos na kalag, kahagadan ni Vicky Micadejas.
For All Souls, dulot ni Paz. All Souls, dulot kang Cadiz family. Para sa kalag ni Nariner, Adela, asin Francisco, dulot ni Charizy and C. Bonacqua and family. Estrella, and for All Souls, dulot kang De La Ponta family. For All Souls, dulot ni Rosalina D. kang Legazpi Asian Marketing Corporation. Para sa kalag ni na Emily asin Cesar, Eduardo asin Gilberto, dulot kang Liedo family. Para sa kalag ni na Cecilia, Orlando, Gregorio, Eduardo, Gregoria, Mamerto, Adoracion, Alejandro, asin Gilberto, nadulot kang Bueno, Mangaliyag and family. Sa kalag na Ricardo, dulot ni Dennis Bongalon and family. Kasakalag ni na Lilia, Salud, Chuatyong, asin Florentina, asin kalag ni Tomas, dulot ni Charo, Vanessa, Bongalon and family. For All Souls, na dulot ni Maydeline Villar. For all deceased relative and friends, asin for All Souls, na dulot ni Eleanor Carrion. Para sa kalag ni na Francisco, Consorcia, Teresita, Manahim Senior, Belly, and asin for All Souls, dulot ni Jepsy D. Pitero. Para sa kalag ni Pamela Ashley, dulot ni Malu and Roy Arimado. Ni Concordia, Basilio, Cristina, Benjamin Sr., Benjamin Jr., asin Jake, dulot kang Bellapuerte family. Para kay Ernesto, Soledad, Jose, asin Catherine, dulot ni Marita Belches. Para kay Valeria, asin Simplesio, dulot ni Maria Luisa Muñoz. Para kay Felix, asin Simeona, dulot ni Maria Luisa Muñoz. Para kay Remedios, asin Baltazar, dulot kang Meraflor family. Para kina Carlos, Danilo, asin Elmondo, dulot ni Nina Rosal. For All Souls, dulot kang Narvaez and Montas family. Para kay Agustin, asin for All Souls, dulot ni Jocelyn Di Mesa. For All Souls, dulot ni Miliesa Jolo family. And for All Souls na dulot kang Abion family. Matindog po kita gabos mga tugang sa pagpuon kang satuyang selebrasyon. Good afternoon. Good afternoon to Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kanaki, asin kana Espiritu Santo. Amen. Amen. Nobyembre 2, sa tuya pong ginigiromdom ang kabos na mga gadan. All Souls Day. At the same time, today, dahil ta Webes, nagtatauman kitang onra bilang sarong komunidad sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Espesyal tang girumdomon sa laog kaining misa ang kapahingaloan kan kalag, kan satuya pong mga namumutan sa buhay na nainot na satuya sa ikaduwang buhay. Gusto ko man girumdomon sa espesyal na paagi itong sa kuyang mga parientes na nagadan. Si Sergio, Kunigunda, Eden, Nicolas, Teresita, Edita, Silverio, Christopher, Pascual, Benita, Tomasa, Rosenda, Daniel, si Bishop Sora, Father Inso, Father Joban, si Monsignor Ham, Shirley, Felino, Lilian, Herculano, Araceli, Nicanor, Ambrosio Senior, Junior, Maria Gregoria Salvacion, Gregorio, Alicia, asin Anastasio. Kunyan mga tugang tanganing kita na uyadigdi, magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo, rumdumon, asin pagsolsolan niya to an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, dakoy pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo maheraka, Cristo maheraka, kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Mamibi kita. Gagurang na namimibi kami, kaugaying dangugaan sa mong mga pamibi, na kung pakusugonan sa mong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan, mapasarig man an sa mong paglaom sa paghalat, kan pagkabuhay liwat kan sa imong mga nasasangkuban. Uli kaya Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Alagad ang mga kalag kan mga matanos, iingatan nin Diyos asinda isinda mag-aagi ning kasakitan. Sa mata kan mga lulong, garo nagagadan ang mga matanos. Asin an sa indang kagadanan, pinaguhona na sarong kasakitan. Binabayaan kita kan mga matanos, alagad, baku iyan kapahamakan. Ang totoo, sinda nasa katonenongan. Sa paghiling, garo sinda pinadosahan, alagad, pano sinda nin paglaom para sa buhay na daing kasagkoran. Kadikit an sa indang padusa, alagad, dakula ang bendisyon na aakuon ninda. Binalo sinda nin Diyos, asin nahiling na maninigo sinda sa iya. Binalo sinda na sa horno, siring sa bulawan, asin inako sinda, siring sa sarong tinotong na atang. An mga naglalaom sa Diyos, makakasabot kang katotohanan. An mga maimbod, mag-iiro kaiba niya sa iyang pagkamuot. Huli tamabuot siya, asin mahihirakon, sa mga banal na sa iyang pinili. Kataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. An kagurangnan iyuan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya an sa kong kalag, pinapanginotan niya ako sa mga dala ning katanosan, huli sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Giraray, pinapakusog niya an sa kong kalag, pinapanginotan niya ako sa mga dala ning katanosan, huli sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dala ning kadikluman, dai ako matatakot kagurangnan, hulita ika sa kong kaibahan. An sa imong badas asing gusugod, iyo sako nagaataman. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako.
Nagaandam kanin sarong bangkete para sako. Sa atubang nin sakong mga kaiwal, an sakong payo linalahedan mo nin lana, an sakong kalis nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Totoong ang karahayan sa kaampagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Magiero kako sa harong ning kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai kita pinapasupog kan paglaom na ini. Hulita pinano nin Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot. Sa paagi kan Espiritu Santo na itinao niya sa to. Kang kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan sa panahon na itinalaan ng Diyos. Masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad, pwedeng may mga has na magdusay ng buhay para sa tawong marahay. Alagad, ipinapahiling ng Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to. Kan si Jesus nagadan para sa to, kang kita mga parakasala pa. Ngunya na naging matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo. Urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggutan ng Diyos. Dai mga kaiwal kita ng Diyos. Alagad ngunyan, naging katuod na niya kita, dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan, urog na kitang ligtas, huli tabuhay si Kristo. Bako sa na iyan, nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurang natin si Hesus Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ng Diyos. Ini ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Madulok sako an gabos na itinaw sako ni Nama. An sisay man na magdulok sako dai ko'y sisikwal. Ulita naghilig ako hali sa langit nganing gibuhon an kabutan ka nagsugo sako. Bakong an kabutan ko, an kabutan niya, iyo ini, namayong mawara maski saro sa mga itinao niya sako, kundi bubuhayon ko sindaliwat sa huring aldaw. Buot kan ama, naan gabos na nakakahiling asin nagtutubod sa aki magkamit kan buhay na ding katapusan. Bubuhayon ko sinda sa huring aldaw. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon to Father. Bago po ako magpadagos, gusto ko mag-request po sa Indo na kung pwede, pakikudot pong pinong-pinoan sa imong katait. Yan. Pinong-pino. Yan. Anong sabi? Aray. Nagpapasiguro lang po ako, kaaldawan mo niyan kan mga kalag. Tigiling ko nga ni, digdi sa inutan, garing may mga nakatukaw. Ibig sabihin, pag nag-aray, ang kataid mo buhay. Kaya day ka mo magparareklamo kung may aray sa buhay, may mga pagbalo, may mga kadipisilan, magpasalamat na lang kita tabuhay pa kita. Ngunya na aldaw, ginigirumdum ta po, ang kaaldawan, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, nanainot na, uyao na sa ikadiwang buhay. Bako sana siguro, lalong-lalo na siguro sa mga kalag,
na yaon sa purgatorio, kinigirumdum ta sa aldaw na ini. Bako sana siguro during November 2. Kundi, uro aldaw, magayon na sa tuya sindang ipinapamibi, asin sa tuya sindang ginigirumdom. Takasuod may nadangog akong nagsabi na dakulon da kaya siyang kaulangan, may na-receive da siyang text. Madali man sa napalan ngaya, Father, ang dapat gibuhon ta. Grabe ngayang traffic, panuon so gabos na sementeryo. Maski nga ni dapat kuta na ideally. Ngunya na aldaw kita maduruman sa sementeryo. Taini so aldaw na tigaapod tang All Souls Day. Pero kasuod ba, grabing traffic. Sa ibang mga lugar, duman sa muya, mauran. Kaya sabi niya, taday ngaya ako makakaduman, gamiton ko ngaya itong na-receive kong text. Ang kaipuhan man lang palan ngayang gibuhon, ma-text kang in big bold letters, Dalaw, D-A-L-A-W, to 2366. Kung dahi ka makakaduman sa sementeryo, sinda ang madalaw sa Indo sa harong. May option pa ha, igwapang option, may number 1, number 2, number 3. Paano sinda madalaw? Masirip sa bintana? O habang nagkakarigos ka? May nahihiling ka sa salming? That's option number 2. Minsan may saroda kay itong balo na after 10 years na siyang nakaduman sa sementeryo tanganing dalawon so sa iyang agom. Dahil niya nangani rumdom kung hain nakalubong eksakto talaga so agom niya. Kaya pag abot niya duman sa sementeryo, nagtsamba siya. Kung sain siya, nangadji siya duman, garidigding ngay iti dinubong so agom ko. Nangadji siya. Asin, duman habang nangangadji, tigpaparabasol niya so agom niya. Hilingan na ngaya ining ginibo mo, binayaan mo akong magpadakula kan mga akita. Grabe ngayaan kapagalan ko na sa buhay. Nadangog ito kang sepulturero, dinulok itong babae ngaya, madam. Gari ngaya bako naman ngaya dyan nakalubong so ago mo. Taaloy mo na ngayang daitig dalaw, muroso na, binalyumi na nga po ngaya duman sa uro apartment. Pag abot naman duman kang babae, duman sa tinukdo kang sepulturero, padagos so pagbasol niya sa iyang agom. Ilinga ngaya ining gibo mo. Nagbalyo ka na palan ngaya, dahil ka lamang ngaya nagpaaram sa ko. Yan ang mangyayari sa tuya. Kung minsan, tigrurumdum ta sa naso mga namumutan ta sa buhay na mga gadaan, lalong-lalo na pag November 1 and 2 lang. The rest of the year, wala na. Minsan nga naisip ko, pag nagadan pala ng tao, it is only after a while that you will be remembered. Diba? Naghihiribi, pakalubong mo, mauruli iso, pamilya mo sa harong, mairinuman, sige nang ngarakngakan, nagbibidyosin ko na, then barali ka na kung sa Inhali, sa Manila, after 1 year, lingaw ka na. Kaya pag may nagdudulok sa kuyang balo, nagsasabi sa ko, dahil pa daw ngaya ko, Father, nakaka-move on, ang permi kong simbag, paagom na? Permi bagang arog kayanan sa tuyang attitude. Nga takaipuhan po kitang mag-celebrar ka ining, o kumemororonta, ining inaapod niya tong aldaw kan mga kalag. We especially pray for the souls in purgatory. Tigpapamibi tasinda itong nangangaipo kan sa tuyang pamibi, tanganing kaya ngani purgatorio ang apod, tanganing mapurga sinda, maliniga na, mapurify sinda, kan sa indang makakasalan, asin ultimately, makamtanan ninda ang buhay, duman sa langit, buhay na dahil kasagkoran na ipinanuga sa lambang saro sa tuya kan sa tuyang kaguranglan. Igwada kay itong duwang lalaki na sa dalan nagpapasuway sinda. Susaro, nagtutubod sa eksistensya kan purgatorio. Susaro dae. Dawa nung sabihon kay itong nagtutubod na igwa talaga ngaya pading purgatorio. Totoo ngaya ang purgatorio. Sabi man kan saro, de ngaya ako nagtutubod kaya. Tan pagtubod ko ngaya ang tao, pag nagadan duwaman sa nandumanan, langit, impyerno. Maano pa man ngaya yan sa purgatorio.
O, sige ninda supasuway. Pag abot ninda sa harong, bago magkaon, duro-diritsong kaon itong nagtutubod sa purgatorio. Sinaway ka itong day nagtutubod sa purgatorio. Day ka pa nga ni ngaya naghanaw kan sa imong kamot. Duro-diritso ka ngayang kaon. Ano man ngaya yan nagibo mo? Sabi ka itong nagtutubod sa purgatorio. Iyan ngaya kasuba gusto ting sasabi ko sa imo. Ang sarong tawong naglakbay, day tulos-tulos, magiging handa na makisumaro sa bangkete na inandam kan kagurangnan para sa iya. With all these things, kan sa iyang journey, kaipuhan niya ngunang maghugas, kaipuhan niya ngunang malinigan, kaipuhan niya ngunang purgahon ang sa iyang sadiri, tanganing magkanigo na makisumaro sa bangkete. Langit non na bangkete kan sa tuyang kagurangnan. Ikaduhang punto na gusto ko pong mahiling tadigdi mga tugang. Ining selebrasyon na ini, bako sa nang pagrumdom kan mga kalag o mga gadan. Pagpagirumduman po ini sa tuya, kan sa tuyang destino. Na maabutan panahon, kita gabos magagadan. Dingawon kaya kita kan realidad na ini, ano? Gribaga forever na kita digdi sa kinaban. No, iyan na magayon mong pisngi, iyan na magayon mong sexy mong hawak, yan, maabutan panahon pag uuludon iyan sa sementeryo. Let us all accept this reality of death. Gabos ini, babayaan ta, kayamanan, titulo, honra. Kaya magayon na analisaron ta, gusto ko kamong imbitaran, analisaron ta daw. Ano mismo ang kahulugan kang realidad na ini para sa satuya? So we usually call ining kagadanan sa English na death. Anong pinagsisimbolisar kayo ni? Enot letter D, destiny. It's everybody's destiny. Whether you like it or not, you will die. Dawa gura no pang kwarta igwaka, day masusugpunan kan sa imong kwarta, an sa imong buhay. Totoo po iyan. Destino iyan kan lambang saro sa satuya. So kung destino mo iyan, dapat pinag-aandaman mo na bago ka umabot dyan, naghihingawa ka sa imong buhay na maging maray, isabuhi ang pagtubod, naghihingawa kang mamuot sa imong kapwa. Ang gabos na ini mawawara, pero ang sa imong pagtubod, asin pagkamot sa kapwa, iyan ang sa imong madadara pag-abot kan panahon. Second letter is letter E. Ang kagadanan po sa sarong Kristiyano, bako ini katapusan kan buhay. It is only considered as an entrance. Paglaog sa panibagong kabtang kan sa tuyang buhay. Ang buhay nin sarong Kristiyano, mga tugang, bakong wakasan, kundi itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Third letter is letter A. Acceptance. Iyan ang saro kang kaipuhan tang gibuhon. Because unless you accept this reality of death in your life, it will make no difference in the way you live your life here on earth. Kung ara mong forever kadigdi, permanente ka na sa kinabaan, nga tatamagibo ka ng karahayan. Nga tatamagparasimba ka pa. Nga gusto mong magtabang sa kapwa. Pero dahil taaram ta po gabos, inaako ta. Ang lambang saro sa tuya, inaako ining realidad ng kagananan. We try to do our very best. We exert a lot of efforts to be good, to be just, sa satuyang dealings sa lambang saro. Tanganing pag-abot kan panahon, magkanigo kitang makisumaro sa buhay na inandam para sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. The last two letters are letters T and H. As we face or accept this reality, we need to have these two, T and H. Trust and hope. Tiwala sa mahal na Diyos, asin paglaom sa iya. That's
I suppose the reason why people, even if they are confronted with this reality, ining kagadanan, they can still afford to smile. They can still afford to be happy. Yung baga, pag may gadan baga digdi sa Pilipinas, sa tuyang mga Pinoy, an lamay, okasyonin, gari fiesta. So sa ibong naharong, dahil na nga nagsasapna, dumanasan na ngaya kita mamanggi. Gusto mong magkape pagkaaga, balyo ka lang duman sa may gadan, may kape. Diba? Libre pa, daog paso kape sa Starbucks. May sabay pang pagkatapos mo magkape, ano ngaya pa di gusto mo na ngaya magpuon-puon na ngaya kita, may blue label ngaya ako dyan. Diba? Siguro dahil kang dakulang tiwala asin paglaom ta sa mahal na Diyos na pag kita nagadaan, there is that another place that is waiting for us. Pag ako nga nagmimisang gadan, namamati ko ang kamunduan kan pamilya, mahiling mo dyan, o subalo. Minsan nga nagdudurudis mayo pa, tigtatawan kay itong white flowers, pilahid-lahidan pang kating ko. Pero, mind you, pagkatapos kan misa, habang nagmimisa, very intense ang grief na mamatayan mo sa pamilya. Pero pagkatapos kan misa, tapos na sumisa, tigsisirip ko, yao na suritratista. Picture nga, picture. Papabalagbago na digdi so taol. Mabilang na suritratista, masabi na, okay, 1, 2, 3, smile, mahiling mo subalo. All smile. See? Because of that hope, because of that trust that we have. So iyan ang gusto ko pong mensaheng makuata, namumutan ko mga tugang. Aside from praying for all the souls in purgatory and for the souls of our departed relatives, departed brothers and sisters, let us also remember our own destiny. Memento mori. Remember death. Sangaran ka nama, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Awito na niya to, ang awit sa pagdulog. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, ka Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan papagkaniguan sa mong mga atang, tanganingan sa imong mga nasasangkuban na gadana, akoon sa kamurawayan kaibaan sa imong aki, kung kiisay kami inaayon sa dakulang sakramento nin sa iyang pagkamot. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso. Initaas nina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan.
Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta siya sa nanggayo ang nag-ako nin kagadanan, tanganing mayo sa mong magadan. At ngani siya sana ang nagpakumbabang magadan, tanganing mabuhay kami gabo sa imo, sagkod paman. Kaya kairibakan mga kuronin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Sa imo kagunawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Alaran minaligid sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanyaman kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini, an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Agadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo ni Wari pinapahayag, sagkod na magdato. Kaya kanina nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Giramdaman niya to sa special na paagi itong mga namumutan niya to sa buhay na ito na sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabuas na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabuas, namimibig kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles,
kaibaan sa tuyang patron na sa San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pampanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sorwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imo, Iras niya to Espiritu. sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang Diyos, nin mga buhay asin mga gadan. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Malahod po kita. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami warasan na sa imong mga nasasangkuban nagadana, makabalyo sa mansyon ninliwanag asin katuninongan, na para sa inda kami nagselebrar kan Sakramento Pascual. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikadawang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan.
Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot sa 22,065 pesos may 50 sentimos. Ang naambag niya to sa pang-alas 5 hapon na misa, nag-abot po sa 3,733 pesos asin 15 sentimos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot po sa 5,900 pesos. Pinapaisip po na sa Nobyembre 6, 7, 8 asin 10, aldaw nin Lunes, Martes, Miyerkules asin Biyernes, denguna po nin misang alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Ang misa lang po sa mga nasabing aldaw, iyo po ang alas 6:45 sa pagkaaga. Siring man ang imahe nin Our Lady of Manawag, mabisita sa Legazpi sa aga, Nobyembre 3. Yaon po ang imahe sa harong ni Miss Grace de Los Santos sa may ampang Nintancholing Hospital. Iniimbitaran po kamo na magbisita asin mag-atinder nin misa sa oras na alas 6:30 sa pagkabanggi na pamamayuhan kan sa tong ginagalangan na Obispo Joel Z. Vailon. Nagpuuna po ngunya na aldaw ang nobenaryo para sa mga faithful departed o responso. Sagod po ini sa Nobyembre 10 sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro na yaon sa may parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous. 10,000 pesos, duwang tig 1,000, 800, 600, tulong tig 500, asin duwang tig 300. Hali po kay Ana de las Alas 1,000, Ana de la Paz 1,000, Mr. and Mrs. Domingo Piñaflor 1,000, Erwin Cua and family 1,000, asin hali man po sa sarong devotee 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po kita. The reason why madalion lang po. Baka nagngangalas po kamo nga dahing mga misa sa mga aldaw na ito from November 6 to 10. Igwasa na po kitang misa sa morning masses, 6:45 masses. Kasi po on those dates, ang gabos na mga kapadean kan sa tuyang dioceses, asin sa bilog na Pilipinas, magkakaigwa po kami kan sa muyang national retreat duman po sa Cebu. Gabos pong mga padi. Kaya dahing mga padi sa mga parokya on those dates. Naghanap kami nin makakamisang padi. Duman man sa mga dates na ito nakalaog po sa tuyang novena masses para sa tuyang mga ipinaresponso asin ipinamisang mga kalag. So November 2 to November, ano ito, RR? So sa tuyang novena? 2 to 10. November 2 to 10. And human iyan so dates na from 6 to 10, iyo po so wara gabos na padi sa tuyang dioceses, asin syempre sa ibang mga dioceses, kan Pilipinas, ta magkakaigwa po kaming national clergy retreat. So please pray for us. Kaya kung nagpaplano po kamong magadan on those dates, please postpone your death. Taday kitang pading mamisa sa Indo. Salamat po. Salamat sa gabos na naglingkod sa tuya pong altar, magpuon sa choirs, sa tuyang lector, commentator, lay ministers, mass collectors, asin siyempre sa tuyang mga sakristan. Thank you very much po. Prakpakan man yato, Sinda. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.